Azul. Ihi, wagi d axxam aqdim. Axxam aqdim n lejdud. Axxam n lejdud. Da, hatay wagi d ṭṭaq zik. D ṭṭaq, ihudd, nruḥ nebni, nɛawed-as akk, ḥetta lbenyan-agi tettwaliḍ, s lqermud, llan redmen akk. Nɛawed-asen, nxeddem cwiṭ cwiṭ armi newweḍ akka. Voilà. Wagi s berra, tura ad nwali zdaxel. Zdaxel, berra, igan umsed, amsed ɣer yessemsad tagerzint. Timseḍt, kul yiwen amek s-iqqar, amsed, timseḍt. Nettnebbiɛ ar ɣur-s. Wagi, yal axxam yesɛa-t zdat tewwurt. Aẓru ḥercawen. Aẓru ḥercawen. Wagi neqqar-as amnar. Amnar. Ḥetta amnar n tewwurt. Amnar n tewwurt, ḥetta tislit ma teffeɣ ẓur amek akken neɣ, wallah, ma cfiɣ tislit. D tamellalt ara tewwet s amnar. Xa xedmemt akka i umnar, ẓur ara heddret-as. Tlawin sɛant lɛada. D lɛada, les coutumes. I ukessar, d amdar. Amdar, amdar, wagi wagi d amdar. Amdar, tagi tazuliɣt, tazuliɣt tagi. Dagi neccucuf, dagi i nessirid, dagi ad terreḍ tawwurt, parce que yiwen uxxam deg-s kullec, ccɣel l'appartement. D lmal, d lɛibad, d lexzin, tarda, kullec da. Tella tewwurt daɣen. Tella tewwurt. Snat i yettilin. Neɣ ad as-teḍru yes. Tesɛa ddreɛ deffir-agi, ddreɛ i s-neqqar. Tuɣal i tewwurt. Sin lelwaḥ. Sin lelwaḥ neɣ snat ddeffat. Lelwaḥ i neqqar. Tawwurt n lelwaḥ. Lluḥ, lluḥ s taɛrabt. Tancirt. D aya dina ay nessaweḍ, ur d-qqareɣ ara akken mjad ar fayagi nehder. Ad nɛeddi tura dɣa ɣer dagi. Wagi d ddreɛ isem-is deffir-agi, ata, netta yettṣubb, aha, tettuɣal ara, tettuɣal ara. Nmonti-s kan provisoire. Ddreɛ, amek ara t-id-filmi? D winna ay Wagi yesɛa tiṭuc dagi, ikeččem winna deg useffu dagi, dagi. Planche dagi. Yettili tiṭuc da, ad yekcem. Ata. Yettali yettṣubb. S wagi ay ttarran. Wagi mi qqaren ddreɛ. Dagi, d adaynin, lmal, kul yiwen d acu i yesɛa, wa d aɣelmi, wa d abeqri, wa d zzayla, daymen ulac aqbayli. Nniɣ-as qqaren kan ḥaca mli yesmeɛ, xaṭer zzayla d gma-s n uwḥid. D zzayla i yebnan la Kabylie. Ulac axxam ur nesɛi ara, ur nesɛi ara lqeḍ d rwaḥ. Exactement. Dagi, dagi lmedwed. Lemdawed, gitsen, lemdawed, winna d isem-is d adaynin, yettili wanda sseffɣen waman, tasa, llan wiḍen ixeddmen abrun. Abrun s aɛmir ad tesnint tlawin ar lḥila n nneɣt. Ha-ten-a xeddmen tigudiwin, akka, anda yeqreb berra taddart ciṭuḥ, ttawin tapra lexlawit di plasit, leɣbar tmurt, kullec nature. Wagi d adekkan. Adekkan, normalement, ula wid yesɛan ṭṭiqan, ttwalin ixef n lmal ma itett neɣ yehlek neɣ yuqem. Llan wid yellan yesɛan ṭṭwaqi. Llan wiḍ inhan wagi iɛawden, ẓriɣ ma d jdid, neɣ. Tagi d taɛrict. Ṭṭwiqan, nxeddem akka ṭṭwiqan, parce que zik ttilin yimkarḍen. Keččmen tura kayen ur d-ikcem ara, juste pour l'aération, d ddexxan ad yeffeɣ. Ṭṭwiqan ur ten-ssemɣaren ara. Wagi d matériel, tisebbalin, ikufan, icbuyla, wagi d acbayli n zzit. Wagi d ikufan n nneɛma. Sɛan snat tdima. Taxabit n zzit, tagi d taberradit, tayi anda tugi, asmi tella tugi sikel, ha-tt-i s tmecṭuḥt-nni, tugi sikel. Atan lkanun, nesrusu-yas dihin nnig lkanun, bac ad yeḥmu ciṭuḥ winna-hinna, ad yikil uyefki. Mi yukal, dagi nettɛelliq taqluct-agi, neqqar-as ssanya, ad tɛelleq ɣur-s teqluct, ad iɛelleq dduḥ n llufan. Dduḥ n llufan yemxeddem s ṛṛemman d yunat awiti. Yani, gad i s-iqqaren lǧazya. Ah, ssanya. Ssanya, nxeddem-as tikersiyin, taṭṭaf tijga. Bac ad tenqes teɣzi-inna. Wama dagi yettili weɛric ubelluḍ, ad yeqqar, ifelfel aquran, légumes akk merra, sufella n weɛric, nnig lkanun, bac ad qqaren. Mi qqaren ad neẓẓel, nesɛa tassirt deg ufus. Ẓẓaden kullec manuel. Si Mreḥ Muldin, tihin d tagrurt, tessegruruy yeɛjeb amecṭuḥ, bac ad yeṭṭef ara yemma-s, parce que ur teqqen ara neɣ mur ad yexneq neɣ ad yuqem. Sufella n ssirir neggan fell-as, neqqar-as ssirir. Akka i tt-id-yufa. Atan teṛbut fell-as, yid-nni. Wahin ad lemter, lemter, c'est-à-dire bu aɛenqiq. Yesɛa aɛenqiq, Ccɣel n ṭṭabla, zik ulac ṭṭabla, ulac. Ttɣimin f ilemsiren, akkagi s tkerwaẓin iḍarren-nsen, bac tetten ɣef wagi ad d-iḍewwer lwacul. Ad d-iḍewwer lwacul. Wagi d azduz. Tezduz-is akka ḥaǧa, légumes, akka quoi, kul wa d acu, ifelfel, ayen. Enfin, aqedḥ ifelfel i yiman-is, mačči akka. D azduz, llan wid ineqqden ccemma, la ajerraf-nni qqaren-as ajerraf. Yella umehraz, tezduz-is. Alors, wagi d imextafen. Voilà, dduzan ad ten-nprésenter ara merra, parce que nesɛa dduzan, mais ur nexdim ara l'exposition-ines. Wagi par surprise kan i t-id-newwi. D acu d, winna d isni, d isni winna. Tidak, dduzan akk n zik, voilà, tasupert, tabriqt. Kul ḥaǧa s yisem-is, taseksut. Mazal, ula d rrqem n zik mazal-it. Dduzan, ulac dagi la quantité, mačči. Wahilna, neɣ tasenduqt teslit, winna deg-s d isnan, neqqar-asen isnan, ttawin-d fell-as tlawin nneɛma. Tagi d tagertilt n tẓallit, atta, fell-as lḥelfa, fell-as i ttẓallan. U même temps, llan wid yegganen fell-as. Llan igertyal lḥelfa, attan lḥelfa. Atta, igertyal lḥelfa. Zik d agertil i yellan. D iɛdilen, d iɣmi i ten-ɣemmen. Ha, nesɛa dayen l'exposition-ines, deg iɣman-agi, deg iɣman-agi, stantin, taḍuṭ ad teffeɣ la couleur k-yehwan. S la teinte. Ha-t-an dduḥ-nni i k-d-nniɣ. Dduḥ-nni i k-d-nniɣ. Wagi d ikufan-nni déjà. Daxel-inna hutit lmeḥmel, lmeḥmel winna. Lmeḥmel nettawi-d lbellu. Azemmur, abelluḍ, asmi ayen yuqmen iniɣman, abelluḍ, asmi ḥebb lmluk, lmeḥmel i yisem-is. Yella uzembil, yella lmeḥmel. Azembil, nxeddem s lḥelfa, nettawi deg-s lɣewber. Wahin, nettawi deg-s nneɛma, rrezq. Tanemmirt-ik. Voilà.